Historische Kanaal Pride. Zaterdag 5 augustus 2023. Attracties en tradities op een boot in het herstel 150-160 jaar gezamenlijk slavernijverleden. You are included. Culturu.com, Suriname altijd erbij. Kledingcode. Culturele en traditionele kleding. In de line-up. TV en Stoffie. Kees Koentakinte uit Suriname. Verloting en verrassing. Opstappen. Eirostijger. De Ruiterkade om 11:30 's morgens. Eindevaart. Westerdok. Voor meer informatie scan de QR-code. Zaterdag 5 augustus is de grote dag van de historische Kanaal Pride. Mede mogelijk gemaakt door Culturu Connie. Culturu.com. Scan de QR-code. Attention. Zo. Culturu TV, Alston Sarayang is signing in. En zoals u ziet, dan zijn we vandaag op bezoek bij Rasta Lion. En wanneer we zeggen Rasta Lion, dan ala de masabitag na masa esera visi na vis ede woyo. Isabi toch? Blakkamuur. En te weten Blakkamuur dat we we hebben het dus over de black community. En deze heren praten vaak genoeg over ja, de blakkamangsa, de in achtergestelde positie in Suriname. Maar Rasta Lion. Ik denk dat laten we gelijk met de deuren huisvallen. Isabi a hot topic no in Suriname. Na a model pe, want dame tak in een interview tak hier, ano man de nga security man, want masa e verdient 7000 SRD. En asan nak om een commotie in Suriname. Wat tak about de actualiteiten, maar ube want denk tak sa unulik strati man refi denki about a tori disi. Isabi to? Wan her hype contact ya ma isabi sebi dusu SRD na moni isabi tok trama eventak no ano moni trama eventak no imus mang verzorg mi sana yu meaning tap apistori dati loko ersa presi big up mi kondre ja big up mi lobby kondre big up de Suriname of mi big up alas masai na kondre that na mi always ja Rastafari barba ja masami fasta ina tor fas madati papa we don't blame us, my country is strong. Ja? Maar if you have a man, I vind dat hij abo boom voor hoor you man, no long baka asi voor 1000 SRD. Omdat hij de big one in a thing, be bon want to history unu dat hij voor you long baka one big money, dan af one day, dan ali voor you long baka a 5 sensi, dan a ala thing. Ja? Moro fini, want to bigi one me in a thing, besi ni wan poku, taki, pref, ilong luku amang, of bijvoorbeeld, amang sa eko luku yu nanga a 100 golu, miferita nanga amang, nanga a 10 sensi, want amang dati, na ala thing, ala day, ma amang nanga 100 golu, na one day no more. Shosho, vrouwtje, mama, big up you rivier, maar denk je about say you aben. Ja? Omdat die, je vindt wel massa kan geven 1000 golu. Ja? Maar ano alade hè? Na voor een day no more. Maar amasa egi alade 200 golu, na alade je nyang, alade je dringi, alade je patu da faya. Oké? Dus say you tak dape, mine blame you me accepting. Mi lobe follow ook toe. Ja? En usa big batak alating, umasma na unu lek manengre mama, na unu lek manengre vrouw, en na unu lek manengre meisje. Ja toch? Ja. Dus na in 3, umasma altijd de die wa manengre in 3 delen. Ja toch? Mi vrouw. Ja toch? Ja. Mi vrouw. Nanga. Mi mama. Nanga mi dochter. Maar je hebt ook zus. Ja. Dus if je look at the boy, go voor 4 en 5 zo. Maar ja, we maken kort. Denk eens aan je taki mama. Ja? Alasane kondiri vanzelf a godo en of a bollenwinkel moest komen op kindiri. Ja. Maar denk je. Hier weer bollenwinkel. Denk eens aan je doen mama. Denk eens aan je doen. Me beg you en me beg je restaurant mama voor me en de sisa voor me en de lobby baby voor me. Uno pota godo nanga a dossier dat failing. If you put in that failing, you do not me. Do not use refi. Want na me, yere dat hij die me groot contact me kan teki.
Chantusha Carmen en Mariska Carmen. Voor mij neem mevrouw Jere. Big up. Ja toch? Maar if me vrouw, me moet share mevrouw dat mevrouw Abi, voor elkaar heen. Voor elkaar heen. Dat kan aan mij. Oké. Hoe tak Mariska en Carmen en je wordt dat gewoon Patrick. Waarom moet je daar gaan? We praten over jongen. Patrick, Petrus, Simons, ja toch? Carlo en Donovan. If you take so many, dat wil zeggen, Giyu. En no big up na buroko saka Giyu, ina things ami leer sabi. Dat na buroko saka Giyu. Maar if me leka manengere, take Chantusha, Carmen en Patricia en Carmen en over 2 maal Carmen. Het is gewoon voor mij Giyu na Biggie. You neng e Biggie, you must ride like one tor ai. Ja toch? Maar ano ina SD, ano ina valid of SD, want a valid of SD, if you go het wil zeggen je suku siki, Giyu also mama. Ja toch? Maar do you know wana siki dati? Dat is je doet. Je balance je revi, nanga a model. Nu kom je elop mi pali banga 3 vrouw à la hè? Maar mi nooit wan li banga 2 vrouw. Ça vous aide? Atef mi pananga, atef mi anas revi. Dat me print in mi ede. Dat mi patent. Mi patent toch? Kousu. Ano babi fueri. Maar atef mi weer kousa onderanga kousa lok toe. Dus if mi Chantusha Carmen en Mariska. Weer wan kousu no somo gwe. En de mino wan gwe te. Luko de chiwan mi de gro kom. Maar bifu weer wan kousu. Van de makaring, si, seks, na wan musu. Fos, weer wan kousu. Wat gaat dan? Dat na mi. Ja, maar mi no wan go so wan misrevi. Lo ba le speki. Fa le speki kona yum gia vrouw le speki me ka gie mbaka wan. Ti ho dok no de chim de young boy fate ni si. Jealousy. Too much. Ja? So se revi de young meid fate ni si. Jealousy. Jealousy, de jarusu. De young boy jarusu, de young meid de jarusu. Voor de play een kop even. Abe wan sinyo wa rete master. Abe wan sinyo wa kaseko master. Dan berikan tramen of tramen zo osingi. Apoko sabe wan singi. Ja, of. Ja? Maar ja, big up a baby dat je nanga ewo tu sa alobi dat hij moni weinig of dat hij. Ja? Maar toch ulo topic hier, want altijd praten we over de actualiteiten. En zo is Abu ook te fuchara dit soort topic disqualificatie. Is dat toch? En van je vindt in dat systeem ja zo je ziet dat nu de boy na eigenlijk if je vindt wat moni man isabi ikalibi isabi van mangi wan barki euro isabi toch in vergelijking like Tibo wacht die eind van de maand, je man moest geven money dat je man op een boombaan. Eigenlijk je Libi. Van je zie een model dat iemand de maar elkaar leren hoe de in een tijd voor crisis, dan in een tijd voor ja, pe akondre ne draai boom en ook toe tegen me naar ontwikkeling naar fast life. Biggie pa, ik ga je eerlijk zeggen hoor. Ik heb 60 boy, dan gaan we meisje. Vader Jimmy, 60 boy, dan gaan we meisje. En de vader Jimmy, de vrouw, Taki. De vrouw Taki, ik heb 60 boy, dan gaan we meisje. One of them give 2, en one of them give 4, dan gaan we meisje. Ja? Allemaal, oh 5 en een meisje, 7. 2 en 5 en een meisje is 5. 4 jongen en een meisje en 2 jongen is 7. Oké, 7 kinderen. Ja, de 2, I want to give de 2 me accept. I want to give de 4 boy, dan een meisje me accept. Ja? Omdat you play, you tom play me poku nak sani, maar dan nou. Abakapise kono, nadele kono dat you must look no sang asma taki of sa you be do sang nigado. You know ma tak na you. E must tak na you. Ja beto? En sa pe abe 4 fuck up en suma aige. De ma etaki. De ma etaki. Mois na pusi no tranga futeki en no tranga bai. Maar soms no tranga bai. Een vrouw is giu en een vrouw nee giu. If een vrouw vindt je leuk, a gien. Naf you.
Peo komoro. Na emos te igi na fiu. Smo te igi da fiu. Buurman, die vrouw? Nee, een vrouw moest te igi na fiu. Wel, so de want me te igi me. Toen hè. Want den igi me, fevi. Want den igi me toe. Allemaal na se me accept ding. Van we nyang, van we dringi. Vader moest sabi. In aer druk aan een soort model van kondre. Vader igi wa blessi. Allemaal enyang. Mama enyang, papa enyang. Youth selection, alas ma enyang. Yeah. Maar met tegen you no mo dat mi wan business mi ne me krapanging. Life over dead. Yeah. Syen. Yeah. Ire de. Mi no kota tori me gawan trasi. Mi ere taki Actueel vice-president rong faya karen. Me big up manange koning. En misrevi, loba model van manange koning. Maar, stong, dat kies revi, dat teiga volg, sang a koning voor jou betekenis. Alasma etaki, koning. Sinds hoe bij no bestap koning, plus alleen koning kong. Bigi pa, na mi, vice-president, sos revi. Mi want teiga man, like mi vice-president. En mi, salute. Control you revi, petje afgi you, nanga you king. Temim kwa you, mi no sa famim go gi you. If na salute, if na king of, mi no sabi. Mi abe over, mi voorzitter. Ja? Voorzitter, vice-president, koning, king. Dus minus wat ik moest doen, maar anyway, alle drie talk. Vanuit op je scoru, papa, hoording, accepting en eerding. Je denkt dat amo mahara kardisi, isabi toch, want aman kisa tenminste 3 maand moet tot naar Afrika. Isabi toch tegen man takire asane waka isabi wobo idag yu alasane seti yu tronkunu. You shilek na wang big job ama afuklari. Want imbari kan tak insrana lek fa yu sabi a black serefi ama prati na. Isabi toch yu ap foto wa, yu ap tapsi wa, yu ap disi, ap dati, ap dogla moksi. You shilek ama klara job dati. Well, sa yu tak dapat ook, dan dat ni want tegen you. O many bigi wang, sabe dat trasi dat is na king. She tak na mandisi gi a king fukar a follow kawang. Dat de mag jamai. Dat a wins. You go a Ryan. En Ryan ne accept you. You must tango door Ryan voor Ryan ka accept you. Want zij kon kon do. Je kon ko kara blaka kwa wang want je bent de king. Fukara black kwa wang. Ja? Then kara black kwa wang. No shoes reflect you bigi moro. The grammar of me. Want the grammar of me. That's not the best. And you should have taken. Prince na prince. King na king. Queen na queen. Bigi pa me begi alsjeblieft. Chari schrijf like de one dati. En hoor you schrijf me like akondre en shidati. You want chari you schrijf like de one. Sambe de na festi va de chari schrijf de look in de Afrika en soort kino. Va de chari schrijf en so je chari schrijf ook toe. Bepaalde ting. Me moet you in your royal king. Ik heb het over je full Afrika. Boy moest die na stel. Ik heb het over je full Afrika, papa. Kom eens je soms. Ja? Oké, off. No. Ondat ma wakti want dog ba ite rasta nga alasta fra dis wat tape wa mishitak mi battery serefi edupchi lasta. Isabi rasta gideng sma ondro a black sano aba belief ite tak amang kanset sani. Sot bosko po yu abi giden sma dati. Ama musorden sma a blessi sa ama ab giden sma. En van je soort man, kaarden kon wang, dat je soort man, sa je kan doen giden in een betekenis. Kons dong bong sani of mek sani is het niet hè. Kar wan setting of wan speech, dat je kaarden kan wang, dat je soort man, sa je kan doen giden man.
Me no want make me here ta kai san of him consistrati da mo salute give you. Hey, patron d'oro of ja king of nee. Karo orga sanire me ko sani. Ayuru gwek ba wata battery show aki ook toe, maar motake gewoon. Doosje tang na takba. Oké, motake gewoon drukkelijk, want trouw daar baka ook toe. Sa ik kom en een man dat hij na fire voor me. No, omdat we kon sowieso na fire voor Ryan, maar Arki, sa you be wan shilek black, sa akonu be moest doen als eerst in Suriname gi a black people. Oké, mi ote igi a kring, a blaka, den a grondja, a blaka da lok toe. Toch? Dat hem sora blaka voor lok toe en lok toe. Soorden takalamala muskona wang voor soorden fa you want sit wan bungsani in a gemeenschap die den bigi wang aan de chiwan tamara. Wat mi no ma doing dat you da beg dat you must doing. Dat we beg you nang respect saka fasiking doing you nu. Era bigi pa, maar mi nang you want a bon special talk. En dat moest ook met motief kunnen you volgens mij via 8 augustus. Bless you. En zo heb je het gehoord hier van Layan omtrent Asak voor Adame Santak a 7000 SRD. En we hier een blakatigel en we zijn niet tegen die dame hoor. Het is maar een statement van haar. Het gaat niet om die dame, maar I go about a statement. Isabita heeft zijn mening daarover gegeven. En ook toe Amangi een mening over Akono in Suriname. De man himself, Ronnie Brunswijk. In Suriname, a koning Samuschar, a afro weekend konawang. En laten we hopen, als je het aan mij vraagt, iedereen heeft zijn mening. Maar ik zou zeggen van, make them a sitting. Isabi? Original? Meis ook in de house. Iloba kono boesel? Iloba kono ma akone buruya en serefi me ma. Isa sede mek me akone buruya en serefi. Akonu milofa amateka king. Aselasi ay. Isabi to? Ma ama non forget wansani. Ama saptak de grama na de captain na embassy. Wisa ama edu, ama on one titel. En dat titel, ama kisa titel. Isabi to? Me no attack furu about the sun that isabi to? Because me na lek ama. Me na lek ama. Ma a blessisa ama chako. Lek fa ama taki 2025. Ama watcha ala black ko inwa. Isabi to bigiwa. Da ama chare ko. Ama nam take one title. Da ama den tak abigi moro alasma. Nee. Bika. Ama taki. Ama tak wansani. Mina sabef na true of naldi. Isabi to mima. Ama tak no a mili nel. Isabi to. Ma if you not dati. Lek fa you taki. Da im sor black taki cha ala black kuinwa. Unetak Aukanus, Saramakanus, Paramakanus, Matawayus of Quinty of black tan black. Isabi to mima. And if you did that le one black, the imoxif cha alama kuinwa. Da you say for no a king otangi. Dat trama op respect you. De maf misdrijf u op respect you. Isabi to? Maar mina origineel meest. Me no an lukutak ay na dati. Isabi to? You na origineel. You me kwa moiti cha me ontwikkelen. Isabi to? Because if you nanga basi no be abwantrobi. Boko tap ontwikkelen. Altijd ubotang in dongro. Le fade my kara presidis blaka muur. Da ubote ina blaka murete. Maar you nanga trama kiswan truamchi action. Da icha rune tak na datum do. Isabi to? Maar soms visa president Ronnie Brunswijk. Je doet fout. Excellentie! Je doet fout, me brada. En dat in sabi. Je doet fout. Als aan zij doet, tak ai. Je bank money. No, I think that me no lobeng. Me no loba model that isabi to. Of your race stop, ala may batak lukusuma, brunsi. No. Yeah. Asan dat na wroko me ma, imsa saye do bimbarada. You know I'm biggie man. Isabi to. Me na wa young boy moro you, me na wa chuma moro you. Isabi, ma asan na sa adekba. Yeah.
If je heeft mooi zie, sabe je gaat skorku, dan sap tak na amas napja. 100%. Sabe toch? Dan sap tak na mi ben reyu chagwa skorku. In de broko waji so ubedi nating. Mine tak jungle komodo of what? In nating. Big asanda tip sagba. Sabi? Maar im sabi. Original. Tangada pomos. 100%. En zo hebt u het ook hier gehoord vanuit hier vis de woyo pe ube aba gesprek na den boys. Culturu TV en zoals we Rastalayan hebben gehad, dan isabi in een line-up ook toe op Ryan. En we wilden graag weten wat Ryan zijn mening is, like Hosselman. Isabi toch pe asasa e broko kondre no de Ryan na atori fu as 7000 SRD. Toch unetak sumataking of zo, want dat gaat ons niet aan. Ieder persoons mening respecteren wij. Isabi toch maar asanego about a statement, omdat Furumang voelt zich op hun teentjes getrapt. Isabi toch futakere maar ja maar sebi dusung security ma isabi toch agers like de maputus schandaal na doro. Fa you ervaar api story dati in Suriname asot heisa dati. So, in a first place me bar alas maf odi, isabi, ala de birti, rangu, abrabroki, toekomst de blok, flora, baluna, ala sei, te doro des masa da buitenland, des ranasma, a diaspora of ranasa de adoro sei, ala des ma dat we bar wan netjes odi, ja, en dan, we volg atori fasma, ja. Asan na, like feita king, nasma mening, dus, me, als ik no langer tumsi, ano tranga tumsi, maar begrijp even. Als ik tak fa denk je dus, en om de een probleem gino asma. Ja. Is dat toch? Je euroko je security, euroko je vier je aangesproken. Na you, maar als man no tak na you, en you no sabas ma, als man no sap you. Als man ge emene tak. Ja. If je doe je security euroko, je verdient 7000, me no man danga you. Na asma lobby ay kisagi. Dus mi no vind next fout hier. Ja, maar is dat bepaalde sma de ma esilek ja mas na moni. Ane go about adama yara ma ego about de sotus madisi na moni de suku is abitok. Agers like une fit mindri des madisi fa yego am nanga de sot reaksi dati. Omdat seri kepsa. Alibi sa esija. Dus neki beti walisi soms je vrede tok te ishiwa woro. Ja. Dus akade ook tot dat asma bedanga wa security man. Apis na pe no amane looking en no amano taking. Sa asma kisne ba. Mangay sa no sabi we de ele ku komentar uit. Makane de watra sa asma psa. Yusref no bo wane lek fasma taking. No go shatori trafasi, she lek fasma taking. If you know a security man, shori gi you tak in e virbung. Man asma mine. Sabi to. We spelen wroko je verdien 7000. En moest de bigigi you nanga you 7000. Gi asma, en no bigigi asma, dat no shelek next. Want mina visi me seri. Ala die me vind 200, 300. Maar me libi vind. If a vrouw no want me, omdat me verdien 320 of 220. Mino next ang asma, tak kosi siref mino an kosing. Isabi to, omdat asma no wani. Maar te no asma sa wani. Tak a wanda nga mif die me verdien 100 kolu of a 50 kolu fadi. Dat is man heel goed dat. En plus, wan pisa me wan kom op baka. Aba fast ook toe vast ma gato richakong mek omes ma jon pota pas ma tere. Maar begrijp wan san, ano alas ma saptak lek fa you saptaki. En isap sa me fin amoro fout wan fu asra na bevolking. We saptak boom ma nooit we leren wan smatak boom. Omen fusa liever om me comment op des masan. Uko wan de iko tak wan san to mek you kiss comment to no. Kowandi u probeer uno she na wakungusan yap comment up du fast matok. Kowandi dai taki of post wan san to dai ulukusana you bunsi nangasa. I'll take your face masa lopwansan nangas masa no lopwansan. And we make one mistake. One word na one word. As makatak mi no danga wa sa euro ko 7000 na wa man ay taki. Maar as ma danga wa ma 5000. Da fa wa kanga gedeelte dat pe tamara tiko hier en baka.
Ja, true. Dat je op ometras aan tak tapasma bakato. Dus stoppen jullie met zulke dingen. Na asma mening, uno go focus tapasma mening. Wist je na security man, go lukas mas asma taki, want asma tak uiteen. You like a security man, you bigge lukas matak, tem shasma ja, minom werasma, minom go sukasma. Dat na model brada mai fugo suku, elembonyo in okrosupu. Na gezegd, na betere de man say commenta pa asma weer koto. Isabito mi brada want asma gento, asma no tag na A of B of C of Isabito. Dat no mo mi buwan taki mi brada. Ja, en van je go na bepaalde man sa eigenlijk misschien voor security man nu de isabi want a word no more security bijna if je doet ook security man bijna je shen ide be mi deta you da wakama ta padek it's a model body if bijna ti vera security tray je wan pura tray fosigo ina besgwa also isabi to wan da bijna de mai silek ama se verdien so many saya ba soort boodschap je abgide aan dat no agide man dat wan tori lek famija mi de mi roko krosino no mi da roko mega oso na fisi me rokotot afise smerito me pot mi fresceur voor de rest sam no man bestray na you sak if mi kost do I see you opoguer want the een van de man en mi no era security cross na mi skin go suka money mi mi na ba money dus mi ne luku no ama fesi if wa ma you de ye luku man fesi dan na ye luku man fesi lek fa we luka adamo satakatori dape na you see for 1000 sumai gie no asma ne gie. Ada kere seref negi no ama 7000 voor gratis, brada. Uno shuro kolek wan laulo sam roko na roko mi mano so da inom go ging. Ja. If je chef da roko, no te ka roko. Ja. Isabitok, no so da ino de bumbi sa kanga use refina yu ye ora spotu. Ja. Isa fato mi brada. If je shentak ie roko security roko da yo puri uniform fu gwin wan bus omdat de matak 7000 go doen. We mi lo ba 7000 mi. A 7000 dat. If na mi be for dine mi be lobeng. Ja. Nooit mo bro komi basi saka amata mai pai mi 7000. Want di mi go suka roko amata mi mo pai 7000. E mi no belo basi 7000 mi no boti kan ta papira tak ai mi de eens. Ja. Sabi tok, fos igo na roko yang de mas don takito. De mai kare wan sollicitatie gesprek to. Ja tok igo fure uit to. Da sang mek yo shing. Adi be wana roko ne kisa gento. If you eshe nga security pakira fa kana nga de brafu say do to agi roko. Ta de mabo moro shing. De malek mi ja har planga in oud mark. Iri ka melukup chimait of man. Nak strategical u anyway mi kan nak strategical. Ja, with spicy. Iri melukuyu. Pakan na min fenamoni hey say do. Mi de come off mi direct man. You moet ito. What up? You moet ito if you de young. You fuck up iri melukuyu. We urumang. You moet ito. Metegi mi brada teki big up want if mi no go roko fenanyang. Den kino jidak na ala de youth nation fuck up dape en dat no mag. Dus wa maya po firi for de gasi for 1000 visa voor din. Nou ek te bigi money ere if uno besabi. Uno selek wa uitdaging. Adamo tak fu en tori na asma no lop si for 1000 na one moro dus kan a vriend of a man thing of en amoni dati. Isabi to da asma yor na ngama. Ja, no. Hey, wada mali kon Culturu TV ko arki a statement for you. Isabi to want amasi sa gewoon if je luko ko na camera Star is ook iemand van VCB. Star. Hosselaars, Star. We big up hier samenleven, hè? Yes, you know just Star. Isabi to ipsanet. Uwan sabi usap asui for 1000 SRD tori. Isabi fu adama. Uwan sab sana a statement for you. Fa you she wan juno yere sarayan taki en uwan she you like Hosselman sa de mase denki fa tori. So. Dus is mooi warrior. In zo'n meaning of zo'n systeem, me like wamanengere of me like stratiman. Mi no man ko bomoy echt in a systeem, maar saka systeem a de life a go viral, ala my game meaning, ala ma eta kwansani sabi. Maar me meaning na mina sami effort din na dat des ma effen na meer. Isa sa metakito. Anga dat me zorgo me vrouw me ching ayer gesend, wa of me kwam me ge wa lekkers, isabi. Maar anof de special van tak na 4000 aka de 5000 aka de 6000 aka de 3000, maar we libi aka de 2000. Isabi. Dus asama leven na sa smashi anga sa smashi tak amoni dat no ma permitter fu alibi sa alibi dus da mino manim asma kwala mino korno asma ma watrasma sakadanga misa mesak mi kap me permitter wa 3000 ukaliba libi da mi kade nanga asma isabi to mi kadanga dati sa sabeta kito dus mino mo kori elek gezegd elek gedaan
Mino man ap echt tumsi boswar ina tori dis. Isa sa metakito. Mina manengre, isa sa metakito. Juist, maar a lifestyle. Manengre, isa sa metakito. Juist, maar a lifestyle fa uden unu de maar ekare wan fast life, hè? Precies. Wan fast life en je zit ook in een fast life serifite no de. Maar if je money na direct, go di jong, isabi tok. Ja, dat is mooi hè. Money kwam binnen fa je sha lifestyle disi jong. Je silek na a system echara lifestyle disi of na a nieuwe generatie a technologie. Dus a lifestyle like van igatori so dus is een mening, isabi. Maar alibi disi, de man zingen altijd en altijd de man tak money can buy life. Isabi toch, money can buy life. Isabi toch, money no ma buy lobby too. Isa met takito. Dus like van grond tapu deso. Next no man go na money, wat ik chant wan vrouw enough up money as my lobby gewoon persoonlijk le faide. Maar wel in wroko up money fu yang as maka nyang psa de day. Maar as man no loko van tak er wan biggie bomb of idanga om a biggie bomb money das my lobby. No. As maka lobby gedra gewoon u zien up money mas ma lobby as my gi wap ching. Fa yo le ka manengro of en up ching. Nat as ma firi takadanga bere da outegi tak pa. Wap chisa ne ko era mi verwachting. Maar zo lang as man de van if as man no wan tegi. Yang de jaar in jaar uit. Mas man next ne ko yo bari ka tak bara sep sanga vrouw die sa no ma zwanger ete. Isabi to. Dus va libi les va assisting de so. Mino corriere na alama lang meaning. Isabi alasma edenki na wa ma assistim udenki positive. Ja. Isa sa metakito, wis ching wis biggie, denki positive. Wis wap kiwa ekong, lere altijd wan bonsa, no lere nooit wan negatief. Ja. Isa sa metakito. Dus dat na mi mening ga sa sot baskopu ya abgi de mang sa full ding tak ay de mas trap tap mi bigi do yung isabi tok bena no me chef de security mang of me chef fu de mang sa Adverteren so moni isabi wan lugo als a dama iets zeg bena ay kom chitra nga gamang om dat ama srefi amana ba power srefi le ka vrouw ide pe de tok star unu srefi aya so de aso isukusuki apaki isa itok this something chow mano animo ayu wan jay na problem. Ja, maar lek van dape, as ma game moening is mooie wa. Dus lek van de security dape. Boy voor me wa say de man manengre de man offer nooit wa fasi. Is dat weet me de ma offer wa vrouw altijd zou loba man voor amonisa ama Adverteren. Ala patu abe dexel. So en de man asama liefje, de man arki bung sa adama taki. De man adama no tak asma no wan man sa Adverteren 7000. Asma giwa voorbeeld daarom amang aksi asma tak desma on de asama liefje oneem you kwalijk. Na asma tak forever en espang mek desma niet meer kwalijk. Maar asma na wa voorbeeld asma gi. Asma no tak letterlijk en figuurlijk. Wat kan de asma schrijft no dan gaan we mang sa Adverteren 7000. Ja. Isa dat kita. Dus le asma tak so asma na big up hier asma na like. Dus ala de security voor me was say de man na jump de man jump a look to dat de my presi. Isa dat kita de man af go big firu of as tak asma balidak de man. Asma no balidak de man asma na wa tori asma egi. Isa dat kita asma asana suma wan passe aan of suma wan pas en bij dat je passe bij. Maar asma no tak wasa tak Boroko manengere of boroko security. No man. Daarom je Nederlands na moeilijk, na wat trangatal, na wat oftal, wist na mi just have to make fout. En als ik attack was aan Jano, no de mi make fout, ama pote fira. Maar big up asamo liefere. Ciao asamo bekend als star, we so say, ala de passie, ala de blok, ala de buurti, Amerikaan, Holland, Nederland, ala see we big up. Isa met akito, we so say Aruba, we say, Curaçao. Is het met dat me man? No, steeds a go to everybody. Big up all the hustle man. We so say. Is het beter? We so say our hustle man teki. Ja man, big up. Ja man, ciao. Ja man, Ryan. Ik kan doen rapen Ryan. Sei kapsa. Plus, wa bosko pusa mo sen etetuere ina tori. Sang atori fadamo be de one live interview of sang. En dan moet ik nu baka. De journalist van Kondre, ja moet ik nu saniere. Ustref etja onheils in a Kondre. Mi be vergitu nu, maar mo wasado se igunu. Ustref etja onheils. U stop na een bepaalde vraag zou je go actie desma he. Fu pot konta pa media. Dat ete mi be abif te igunu wana. Uno e creëer de probleem. Ego na nga say go accessma. Ja, dus. Ik ga doen wroko, maar doe het op een nette manier. Nog access maar was een probleem kom.
Isabi toch? Dat mi be ap etef taki, tenanga dape, je moet eten. Wodoi. Uno firo fasi security boy. Big up uno, misrefe big up uno ook te era. Mi lop te wesuking. Yeah man, unom dogri. Yeah man. Stay tuned, Culturu TV. Unom nee des koutu kwalik te de mai paku anere. Amora gevaarlijk zijn sande in wat atoso. Na teu abiwa. Gedemotiveerde verpleegkundige of wat gefrustreerde datra. Maar siki lai en de masa abasiki, de ma ab moni. Nou voor de gek, kan mij storen voor de kerk. Je moet ook zo software aan mij vreemd. Nou, vliegende president. Maar de lasterverkrachting, sameshi jij na kondre. Na zo kerkie man. Luku Culturu TV traga. Mi lobi kwale wat ala de me luka programma di. Saudara at loy at televisi mi esuku bos. Me ope boot traga omdat me sisep sa. Maar me demante ko een voorbeeld na unu mo te unu na man pan het jaar.